Into esawuyenza ke ngoku uthatha umhlaba wethu esiwumixileyo necompost siwufake mhlambi at about 10 to 15 centimeter kuqala. Sigalela umhlaba wethu. Ungayiqoba ke ibhegi yakho ngokusagalelayo. Uzawuphinde ke udinge into enje ebungumbhobho okanye upipe. Lena ke yinto ozayisebenzisa for ugalela amatye apha esiphakathini. Now la matye uthi wagalele apha ayakuncedisa because abayiphila okanye abayintsika apha kule ngxowa. Okwesibini, la matye xa wagalele apha they serve as i-waterway. Xa unkcenkcesha phezu kwala matye, aze ke ngoku la matye akwazi ubana avule i-spaces for amanzi akwazi uba makahambe. So esigalela umhlaba wethu sigalela namatye njalo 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 njalo. Nanga amatye wethu siyawafaka apha ngaphakathi. Amatye bendithile ubana mos abayi-pillar of ibhegi. So sizawagalela ke ngoku abethu i-level apho umhlaba wethu uzawuphelela khona. So asiwabali sizawuxhomekeka ubana ibhegi yakho ingakanani na. So if ibhegi yakho ke ngoku ufuna mhlawumbi imelele ezantsi, then namatye akho azawumelela ezantsi. But if ibhegi yakho ufuna ibe phezulu, then ke ngoku namatye akho ke ngoku galela apha. Then ke ngoku namatye akho aye amelele phezulu. Then xa unkcenkcesha ke ngoku uye ke ngoku unkcenkceshe phezu kwala matye.